Hoy vamos a hacer unos tamalitos de frijol. Aquí en donde vivo comemos tamalitos de frijol tierno. Aquí están en vaina. Esas son las vainas de frijol. Y este es el frijolito que saqué. Aquí está mi masa. Vamos a poner los frijolitos. Estos frijoles ya están lavados. A veces los frijoles están un poquito duros y se deja remojando un poco en la noche. Y pues yo lo dejé remojando. Vamos a mezclarlos con la masa. Esta es masa de maíz, no es más seca. Aquí ya se mezcla con la masa. Ya tengo en la lumbre mi agua para que así cuando termine ya esté listo el agua y así se cueza más pronto. Aquí tengo un poco de sal. Esto lleva aceite. Esto no lleva muchos ingredientes, solo la masa, el frijol, sal, aceite. Aceite y agua. ¿Está prendido? Es pura agua. ¿No está muy aguado? Creo que sí. Tráeme un poco de maseca que está en el vamos a poner un poquito de maseca. Sirve que tengamos más tamales. ¿Dónde está la maseca? En un frasco de vidrio. En un vasco de vidrio. No, ya no lo voy a poder maniobrar porque mire, en un vasco de agua. Vidrio. Le vamos a poner maseca. Lo bueno que aquí tenemos maseca. ¿Cuánto? Ponle. Y si se pasa le ponemos más agua. Ya bonito. Ay. Oye, ¿cómo hay gente allá abajo? ¿En el poli? Su mecha. ¿Y por qué me invitaste? Porque van a hacer tamal. Hay bastante gente. De a 3, de a 4, de a 2, de a 1. Sí, pero si hubieses dicho, nos hubiéramos levantado más temprano para ir. No, pero es que no. Así estaba bien. Pero íbamos a venir sudando, ¿verdad? Para hacer. Así estaba bien. El tamal ya no me iba a dar ganas de. Unos haciendo ejercicio, otros caminando. Había un carrito como el que trae Ahí quedó. Hermano Bernal. ¿Sí? Igualito. Estaba estacionado adentro. Ellos van, de repente, a veces van a la tarde, a veces en la mañana. Pero yo como anduve por toda la vuelta, o sea, de la pista, nunca me metí. Le vamos a poner un poquito más al centro. De maseca. Ay. Y para la salsa ya hiciste. No he comprado ni el tomate. Voy a buscar. Por favor. Sí, aquí arriba. En el puestecito. Tomate. Chile verde. Tomate chile verde, sí. ¿Y qué solo, verdad? De cebolla creo que tengo ahí en el refri. Creo. Ahorita voy a buscar. ¿Qué? ¿Cuánto cuesta el tomate? ¿Cuánto cuesta el tomate? Cuando ya está la masa, se pone para ver si ya está bien de aceite, se pone en la mano, así. Y si ya queda grasosa la mano, entonces ya está bien de aceite. Parece que a este le falta un poquito más. Vamos a poner todo.
Como estaba haciendo mi lumbre para hacer para poner mi agua, me tizné la mano. No se quitó con todo y tizne, pero ahí ya quedó. Aquí voy a estar con mi masa poniéndole agua más seca, agua y más seca. Pero ahorita ya, esto ya está, ouch. Ahí está. Ahí está la masa. De sal, vamos a ver. Creo que le falta un poquito porque como luego lleva el agua. Pero miren, traje justo sal y aceite. Solo que masa se me pasó un poquito de agua. Por eso le puse más seca. A muchas personas les gusta que tenga bastante frijolito. A otros les gusta que tenga poco. A mí me gusta de las dos maneras, como sea. Me gustan estos tamalitos. También se hacen los tamalitos de chipilín. Es una verdura. De frijoles, de verduras picadas, de soya, de lo que uno quiera. De sal, ahí quedó. Porque si no lo mezclo bien, a uno le va a salir uno más salado y a otro sin sal. Ahí quedó mi. Listo. Quiero apurarme porque el sol viene con todo. Ahí está. Esta agua ya la utilizo para lavarme las manos. Y aprovecho a quitarme el tizne. Ahí está. Bueno, entonces aquí ya tengo mi hoja que está limpia. ¿Sí? Dependiendo del tamaño de la hoja, puedo hacer los tamalitos, porque esta hoja es pequeñita, entonces le puse poquita masa. No puedo decir que es para los niños, porque ya no tengo niños aquí en la casa. Mi niña ya está grande y va a decir, este tamalito no me va a alcanzar. Entonces tengo que hacer los tamales de tamaño de la hoja. Yo antes no sabía envolver estos tamalitos con las hojas de esta manera. Yo les hacía, le ponía la masa así y le hacía vueltas y luego le hacía esto. Pero quedaba así, liso. Y entonces ahí con mi suegra me enseñaron, no, tiene que tener su lujito, dice, la masa. Y yo le digo, ¿qué tiene que ver? También se va a cocer. Sí, pero así se ve mejor y tienes que aprender así. Bueno, entonces aprendí. Es así. Le damos vuelta y otra vuelta. Dice que así no le entra agua al tamalito. Y ahí queda con esta línea. Así de que aprendí y sí me gusta hacerlo así. Miren. Envolvemos le damos otra. Si dependiendo del tamaño igual, le podemos hacer 2, 3 vueltas. Ahí está. Antes se me dificultaba tanto. Mejor me ponía a lavar trastes, a hacer otras cosas, pero no tamalito porque no podía hacerle el lujo que decían. Pero ahora ya. Y ahora me gusta hacerlo así. Ya. Les dije, el sol me iba a ganar y ya salió el sol. ¿Y estos tomates, pues? ¿Qué? Pues se van a poner. No hay chile. No hay Solo chile. hay 2 marchitos. Pues esos marchitos. Mande. Péleme.
Qué lindo. Acá. Pero están buenos. Dijo que va a llegar más al rato. Sí, eran del serrano, pero no importa. ¿Del serrano? Sí, del flaquito. ¿Para tamular ahí? Yo Sí. sepa, yo he visto que le echan gordo. Bueno, no tenía ni serrano ni nada. Pero se asan, ¿no? Sí, ¿para qué? Y el tomate también. También, pero todavía no hay brazos. 6 tomates por 11 pesos. Creo que hay que ir a comprar unas leñas porque eso no va a alcanzar. Ay. Ah, es que este tomate es de a 20 pesos. Y ¿Sí? había de 22. Sí, no. Ya está barato, sí, porque estaba más. A 20 y a 22 el kilo. Ajá, así El de 22 está bien bueno. También este está bueno. Traigo leña de verdad. O de mentira. Habrá leña de mentira. No, pero de verdad no puedo ir, o de mentira puedo ir. Ya no traigo dinero. Allá adentro hay. 3 leñitos nomás, 10 pesos. Sí, sí, está bien. No, 20. No, con 3. Porque creo que el agua ya está hirviendo. Desde ese rato que me asomé. De antes que fuera yo por la... Es que puse el agua antes para que ya rápido. Uy, está hirviendo como un volcán así. Bum, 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 bum. Pero ríanse, no sean más. Ya me voy. Ahí voy. Ya casi termino. Ya fueron por la leña porque no tengo mucha leña. Pero... Ay. 3 leñitos. ya está bien. Todo retorcido. ¿Y por qué tiene tanta agua? Pues se mete en el agua. No, ahorita voy a ocupar otro Tiene poco de bastante agua. agua. Está hirviendo desde ese rato. Bueno, era con tal de acabar toda la palaza. Ah, esa es la cajita donde llegó el molcajete. ¿Cuántos salieron? Uy, van No lo sé, pero ahí vamos más. Me falta más masa. Pero ay, no. ¿Es fuerte la brasa? No, ¿verdad? ¿Se puede hacer en el comal? Sí, también en el comal. En el comal, hervido, como sea. Creo que me faltó hoja. ¿No estás? Esta lo miré ayer, antier, que estaba media marchita, esta de aquí. ¿Qué cosa? Ah, sí. Es que creo que le está pegando plaga. Pero, o está nuevo trasplantado, ¿no, verdad? No, juntos los puse todos. La lima es el que está en el chile. Sí. Hay que trasplantar, creo, unos 2, 3 de esos para que se desarrolle. Uy, aquí hay bastante. Me le echaron. Hay que trasplantar estas. Y estas 3 que se tienen claras. Estas 3 ya hay que llevarlas. 4. Sí, se están poniendo sus hojas enrolladas. No sé por qué. Será la falta de tierra. No, es plaga. De por sí les pega plaga en el rancho. Están igual. Voy por más hoja. Ya vamos a acomodar esto, nada más que no quiero tiznar mi mesita que me hicieron. Vamos a poner esto.
¿Dónde está mi parrillita? Iba a ponerle esto, pero está muy pequeñita. Entonces le vamos a poner esta tapa aquí abajo como si fuera vaporera. Vamos a ponerlo. Aquí, 1. A ver cuántos me salieron. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Eso prendida la 25, 26, 27, 28, 29, 30, 34 tamalitos me salieron. Está. Ahí, justo. Sí, arde esa leña, ¿eh? Sí, ¿verdad? Se mira muy maciza. Aquí ya tengo el agua caliente. Mire. Ya está caliente para que así salgan más rápido. Ahí está. Ah, sí, esa leña es bien bonita para quemar porque sí. Ahí está. Ahí ya lo dejo listo para que se cosa. En esta bracita que está por aquí, me hicieron 2 hornillas. Tengo esta grande y esta pequeñita. Pero en esta grande todavía no he hecho nada porque me quedó así como muy amplia y lleva más leña. Así de que cuando hagamos pan, aquí esta brasa que ya se quemó, voy a sacarla y con la llama se va a ir cociendo el tamalito. Y aquí en esta brasa voy a poner los tomates. Aquí voy a poner los tomates. Ahí se van a ir asando. Sí. Y a los chiles más al ratito para que, porque no entra, está muy pequeñito. Sí, mira, aquí ya mi hija está. A ver, ¿qué estás haciendo? Estás avanzando, ¿verdad? Sí. Aquí los tomates ya están, no sé si se cocieron, pero los metí en la brasa. Creo que se me pasaron de. Como que me estoy quemando. Ahí está. Yo creo que no le estoy quitando mucho, ya no nos va a alcanzar. ¿Y de qué? Ese también quítale un poquito. Te traigo un poquito de agua para que te laves. Sí. Aquí ya se está cociendo el tamal, ahí a todo lo que da. Mire. Y aquí está tu agüita. Gracias. De nada. ¿Te gusta hacer eso, hija? Es satisfactorio. ¿Es satisfactorio? Yo creo que conté semilla. Estamos contentas aquí porque vamos a estrenar molcajete. Apenas nos llegó. Ayer yo le puse arroz, sal, ajo, así como lo vi, pues cómo se cura.
Y esperemos que no salga piedritas, si no lo vamos a comer con todo y piedritas. Pero mi hija quiso hacer la salsa. ¿Le ponemos un ajo a la salsa? ¿Sí? Ahí te traigo un ajo. No, A ver. ¿qué pasa? No. Como no estoy acostumbrada a grabar, yo no sé cómo se hace. Bueno, ya. Ahora ya vamos con la salsa. Porque los tamales vamos a checar un ratito más a ver cómo están. Ah, miren, puse mi sombra. Porque como ya nos llegó el sol, puse aquí una tela en los lazos en mi tendedero. Ahí lo puse. Aquí ya estoy abajo, estoy en la sombrita. Aún así se siente el calor, pero bastante protege. Vamos a ver cómo sigue la salsa. Sí se coció, ¿verdad? ¿Sí? ¿Le pongo sal? Para que también sí, que también se vaya temulando ahí. Dale a la sal. No se te vaya a voltear, si no, vamos a quedarnos sin salsa. Por eso hay unos molcajetes que traen su cochito, es de cochito, y aquí se apoyan en el cochito y empiezan a tamular. Pero igual, mira, le puedes poner así, no abajo, no en la petilla, así, como presionándolo. Pon tu mano así, eso, como presionándolo y agarrándolo para que si se te quiere voltear, tú ahí contrólalo. Tú dale, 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 a ver cómo va a quedar la salsa. ¿Sí está quedando bien? Vamos a ir a ver cómo están los tamales. Quiero sacar uno. A ver si ya está. Ay, no. Tengo el teléfono y también no, creo que sí falta porque se ve la hoja que todavía está verde. Vean. Ah, aquí está la hoja verde. Todavía. No, y además la masa se cose bien rápido. Pero el frijolito creo que va a durar un poquito más. Le voy a quitar aquí un frijolito. Uy, está súper caliente. Se le falta muchísimo. Ya va a quedar la salsa y el tamal todavía falta. Oh, ya me estoy quemando. Ups. Me estoy quemando. Usted tiene que tardar mucho más. Lo que voy a hacer es ponerle, creo, un poco más de lumbre. Ahí está. Uy, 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 uy. Ahí. Yo como siempre, ya quiero que se cosa. Aquí con la hermanita de Isabel. Imagínate, un poquito más grande de ese era el otro molcajete del que estaba aquí. Por acá, ¿sí ves? Por acá, ¿sí? Pero yo tanteé que con media naranja lo llenábamos así, o sea, a partir de así taparlo. Así el pocito, literal. 460. ¿Por qué? Pues no lo sé. ¿Por qué? Es curioso saber también por qué. Habrá más grandes que estas, sí, ¿no? Sí, pero no mucho. Sí. Alto. Y pozo grande. ¿Y qué se puede ver ahí? ¿Pozón? Lo que es el camarón así, pues imagínate cuánto va a comer una persona, pues. Encima le ponen aguacate, ¿no? Es bastante. ¿Bastante? En líquido le cabe 750 y el líquido está ras. Lo que es comida, hasta se puede. Aproximadamente así. Sí, pero Es mucho. yo siempre me como mitad del plato
como 2. Por eso me tiene como 4 platos. Un peso. ¿Y si se cae, se quiebra? Una mano, ajá, mira. Es lo que me puse a pensar. Y si lo dejo caer, ¿qué? Dicen que no, porque es piedra. Pero si tienes eso de la mente, no lo voy a dejar caer porque, porque se puede quebrar. Es lo que se quiera. Las patitas, ¿verdad? Depende cómo. Pero no creo, es que no es quebradiza. O sea, que se te caiga esto ahí. A ver, intenta. Ah. Te para, da miedo. Es la primera vez que tengo un molcajete en toda mi vida. Ya me voy. Así es.